sang ya tini hai pano mai sing jora ba kisa tu kesang ma hai pano gorom khai kesang ya ta andra kundrang lang ko hai ya te bisa kolak sisi rong ra ra mang jong nang sinai di na hingga sang sok pai kha ta bong bazaro ke ta mon na lai no ni tong lai mang so ta na lai na kha a da na lai na kya ni to mani angka uruk jam a no thok ja go hingga hingke a to hingga a no na lai sina hanai pai lai kya a no na lai sina hinai a na lai kya sersa hingke yang te makiting ro pa nya nango hingke ba hingke na di a koto ang a koto hingga ke ekdom manang jago mane a kurang ke ang thok ja gya ta mani hingga ke sane pe jalang jago abni bagai hingga ke a koto hingga ke sane sun nai he di bana bias panennya kentene nak happy pak chok pai kha bazani tabo khai samung khai sinai ông đi kan thang phai kyang bo apa tu phai lai ne ko ta ba chai rok che nai ta mi lok paisa nai ti ni ko no mi lok paisa nai ko di boro mui borok cha kha hangke ta bo ko ke horo sa chinai ta hangke mi lok ba at ho ya di ba comment khai sati sap thok ja ang thamat kon thok ja ko mi lok ba a hai he nei ba ja thang ma na bo hangka to sai chung chelo ja ko nei anu ta lang khai ta bo chung nai ta ta bo ke song sinai ko ani a milok ranai ang opni porikha a share sinai a baji khai sinai ta thok ri sanai ta bo jikon khe rana nang ang milok koto mane raman jikon ke che thok ja ini tuh pokoknya saya sih nggak bosan ya oke double apa sih nih yang kau nggak seti rok som rok ri bebek ya thok tuh nggak kik lagi sih nih dah oh tak sih asum sak kesang beli yang batasin kesang yang domani gua abaja serka hangke kakjaku market kakjaku ang sana take sikla tongphorang ko abaja rong mas hiriang ang cheria baidang hero ang ke kakjaku honai ano ke cheria ang kam rokha khaya gi hai pano amti rong lo ring ya awang rok su akari sinai tabule kacak kha market de kham ka hanjak saimelia hai pen nok kacak khangka se nostong ya ta kepe nya ke ang ta ba kha moi song sinai ta ang ka som sutoi joton ri diba khai yang hang ke bokhro kaisa baji ser ka ba kha ang ta se tong khai sanai ganga da ba kha ang moi song sinai ta hang ka nai tong di joy sa ni blog na judi no ka talang ke tok hang ka ani blog na subscribe khai re di oke abazari ko asprong ko oke yang monjak oke sini mai ba nok ne mai rumbai thoge de aku mau sedang di bone ode kisah tong hoda obon hangke ang ta bu thuklo buri sinai ani bala chiben jang gacha thangko
chung bài chả ta có thấy TV này xin này